qhayi ndiyaqhayisa, qhayi ndiyaqhayisa. Ndibolekani indlebe ndiliqhayisele kaloku mzontsundu, ndibolekani indlebe ndiliqhayisele kaloku ntazi kamthetho. Inkosi masizole kaloku izitaka zidambile. Ifikile kaloku madoda imini ibikadixelwa. Days are never counted backward. Izigodlwana zemazendala zikalala endleleni yazini kunyembelekile. Ewe kaloku madoda libonakele kaloku icamagu livuma. Kuthetha ubumnyama kuvela ukukhanya. Ewe kaloku namhlanje iindaba zasinguni kweli jelo zibhiyazela ukugqiba unyaka. Sithi huntyu halala kwiindaba zethu nakwizindaba zethu. Sithi menzele thole kuwe mzantsi wethu, ngokuba kaloku liqonga lakuxhobisa abantu bakuthi. Intsengwanekazi yantyentyelwa kaloku madoda. Sibambanga zibili nakuwe Newsroom Africa ngenkuleko yakho. Sithi ngamana. Iindaba zethu lilizwi labo bangenalizwi. Iindaba zethu lithemba labo bangenathemba. Iindaba zethu kumbambo azilali intingaziwa. Kuthi mandithi vovololo. Bhatani mawethu, namhlanje lusuku olukhulu nolukhethekileyo kwiindaba zethu kuChannel 163. Sibhiyozela unyaka, siyibambe ngezandla ezingenamikhinqi ledyokhwe. Namhlanje mna noPhumza Sikhumba usitolikela ngolwimi lwezandla sikhatshwa ngumama uNoxolo Grootboom ongcambaze nathi sincanca kumava akhe okoko zathi zasungulwa ezi ndaba. Enkosi Lisa, xa sibhiyozela olusuku sibamba ngazibini kuni babukeli beendaba zethu nezindaba zethu. Ngokusifunqula ngenkxaso yenu engagungqiyo, nasithatha nasibeka kwindawo ebanzi. Sibekwa nje, iinjongo zethu ibe kukuninika iqonga lokukhuphela imbilini yenu, ze thina sibe ngumlomo wokupapasha isimbonono senu. Namhlanje sithi maze nethole ngendlela ekhethekileyo, kodwa masiqale ngezidlumsi. Namhlanje umongameli Cyril Ramaphosa uhambele eMayflower eMpumalanga ukuya kuvelana neentsapho eziswelekelwe zizihlobo kwingozi yebhasi ebithwele amalungu e-ANC abevela eMoses Mabhida ngempelaveki. Ukuhambele amaxhoba asindileyo eyokwanika inkxaso, umongameli uvakalise ukhathazeka ngokungxwelerheka kwabaxhasi be-ANC kwingozi ezimasikizi rhoqo xa umbutho wakhe usingatha umsitho omkhulu. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi umbutho i-ANC uza kuqinisekisa ukuba abafi bangcwatywa ngesidima. Noma bayobekwa i-ANC idawuba khona. Sitawenza sure ukuthi wonke umthwalo wokuyobeka labo abasishiyile uzoba usemahlombe ka-ANC. Uhambise wathi ibonakala isiba ngokuqhelekile into yokwehlelwa ziingozi ezikumila kunje rhoqo xa benomsitho njengombutho. Bengitshela ama-comrades ukuthi kwangathi lezi ngozi lezi ziyasilandela. Just this year, uma siba ne-January 8, bathe amalungu e-ANC mabebuya kwi-January 8 ebeyiphethwe khona la, bathi mabebuyele ekhaya ibhasi yabo beya ku-January 8 ibhasi yabo nayo yaba involved ku-accident. Kananjalo ukwathe amasebe akhe aza kunika ingqalelo imfuno zeentsapho zamaxhoba ezifikelele kubo beyi-ANC. Uhulumeni wethu through ama-department
afana nabo social development batawenza yonke into efanele ukuthi yentiwe. Kambe kuza kuqhutywa uphando ngonobangela wale ntlekele. Kusenjalo ebutsheni bemini umongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ubhengeze ujaji Mandisa Maya njengejaji eyintloko engena ezihlangwini zikajaji uRaymond Zondo. Esi sibhengezo siza nanjengoko lifikelela esiphelweni xa sifinca inyanga kaAugust, ixesha ebelisikelwe inkonzo kajaji Zondo. Bekungonyaka ophelileyo ngethuba igqiza leendaba zethu ligagana neevenkile ezinombhalo wesisikhululo. Inxalenye yabahlali basebhongweni eMthatha babenelunda ze bafaka isandla emva kokuzibonela ukuba ngenene ixesha lifikile. Kungoku nje nabo bavuyisana neendaba zethu ngokufinca unyaka, sibaphakela zishushu. Umdidiyeli weendaba zethu uNtsiki Nohiya uphinde watyelela lo mmandla ze wasiqulunqela le ngxelo. Esithi wuntshu kwiindaba zethu, unkosikazi Sekiwe Guma Sondiyazi uthi ukusasazwa kweendaba ngolwimi lwenkobe olugqibeleleyo kunceda nabantu abadala ukuze bazivele futhi bazibonele ncakasana ukuqhubeka elizweni. Sivuya kakhulu ngu-newsroom asiphathele ezi ndaba ngoba ngoku siyaziva zonke izinto esifuna uziva, sizive kakuhle, sizive si-comfortable. Nabantu abadala abangakwazi u-understanda ezinye ii-languages so bayakwazi ngoku uba bamamele. U-Andiswa Cembi oshishini lakhe lijongene ngqo nalo mbhalo yena uthi waqala ukuzibukela iindaba zethu emva kokuba bakwa-DSTV nabahlali bezobe lo mbhalo unomtsalane. Saye saba nomdla xa sibona umbhalo ubhaliwe, sanomdla wobukela iindaba zethu ku-163. Happy birthday Iindaba Zethu. Abathengi nomnini venkile abawuvala umlomo zindaba bazibukela rhoqo ngesiXhenxe kuChannel 163. Hayi, siyavuya kakhulu futhi sinomdla ukuba nisoloko nisiphakela ngoba kaloku zisenza sibe sexesheni. Zonke izinto ezenzekayo siyakwazi into yoba sizibone njengokuba sibukele izindaba zenu. Xesha lifikile, mzalisi wethu, siyayithanda ubukela iindaba zethu. Siyavuya, siyazibona yonke izinto siyenzayo emhlabeni. Nyaka mtsha sikuyo, nani happy birthday. Siyavuya nize iindaba zethu kuni. Bonke abahlali balapha ebhongweni neziphaluka xa bephuma kule venkile bevelothenga bathi mandla ngalo mbhalo ze xa befika emakhaya babukele iindaba zethu kuChannel 163 ngentsimbi yesiXhenxe. Nathi ke sithi mpilonde kwiindaba zethu kuba ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Nohiya ebhongweni eMthatha. Kusenjalo inkokheli kumasebe ohlukeneyo kwiphondo laseMpuma Koloni zivuyisene nelijelo kwimibhiyozo yanamhlanje. Ezinkokheli zilincome ngamandla igalelo leendaba zethu ekukhuthazeni ukuthethwa kolwimi lwenkobe. Sifuna ukubonelela iindaba zethu ku-Newsroom Africa. Happy birthday xa begqiba unyaka namhlanje. Siyabulela into yokokuba babe yinxalenye yamaqonga yokusincedisa ukuphucula ulwimi lwethu lwesiXhosa nokuqinisekisa into yokokuba abantu bakuthi bafumana iindaba ngelwimi lwabo lwenkobe. Nikhule iindaba zethu, abantu bayibukele kuChannel 163. Siyabulela kakhulu. Okuhle kodwa Zimnandi iindaba nxa siphathela ngola lwimi lwethu. Siyive injalo uba kuthiwa imnyama, uba kuthiwa nguqhoqhoqho, uba kuthiwa xhaxha. Singabe sikhumshela uqhoqhoqho abe nguqhoqhoqho. Happy birthday to you. Siyathembisa ke ukuthi nathi sawusoloko amehlo siwathe kwitelevision, ndibe kugeme wam tsala urecliner wesitulo ndiphumle sijonge endabeni. Happy birthday. We'll always be there to support the channel. Molweni babukele emakhaya, igama lam ndingubethu Silwa kwaMcinga, imvumi yenu eniyithandayo kakhulu yegospel apha eSouth Africa. Namhlanje ke iindaba zethu Channel 163 bagqiba unyaka beselusasazweni, futhi ke sibanqwenelela unyaka ozele amathamsanqa neminye iminyaka emininzi besididiyelela iindaba ezisulungekileyo ezingenamkhethe nezinenyaniso. Siyayithanda kakhulu ke le channel, singabezo
nxibelelwano nabo bakwi-entertainment. Siyathanda kakhulu ngenxa ye-support abasinikeza yona. God bless you. uThixo anisikelele kakhulu. Kumnandi ekhaya namhlanje emva kwevenkile siyabuya namanye amanqaku nezimvo zoluntu kwiqonga lethu lezonxibelelwano. Xa sihlabela mgama nemibhiyozo yolusuku, abaphathi kwanabasebenzi belijelo losasazo iNewsroom Africa bazityande igila ngomzila osele uhanjwe liqela leendaba zethu nezindaba zethu. Abo basemagunyeni kwelijelo losasazo bathi eyona njongo yabo ukusungula eliqonga kukuza neendaba ngolwimi lomthonyama, ukuqinisekisa ukuba wonke umlisela nomthinjana ufumana ulwazi ngolwimi lwenkobe. Sizimpelesi zendaba zethu, sifuna ukuthi iindaba zethu nini, imbono zenu yidyokwe yethu, ukuze ilizwi lenu livakale ngathi namkelekile ekhaya elitsha. Bachulumancile abaphathi bejelo losasazo iNewsroom Africa ngomzilo oseluhanjwe liqela leendaba zethu kuChannel 163. Uzamahlasela Gabela nojongene nonxibelelwano kweli qumrhu uthi banelunda indlela iqumrhu lendaba elithe lenza ngalo. Kambi bakwathi eyona njongo yabo yokusungula iqonga leendaba zethu ukufuna abantu bafumana indaba ngolwimi lwabo lenkobe. Ngendlela esijabule ngayo siyaziqhenya ngeNgoni News. It was a project that we undertook ngonyaka odlule, and we cannot believe ukuthi we've now reached this milestone. NjengeNewsroom Africa, isiqubule sethu sithi our news, our views. So bekubalekile ukuthi singene emphakathini, sikwazi ukuthi sikhulume nabantu. Kubalekile futhi ukuthi umuntu alwazi ulimi lwakhe. And being able to communicate in someone's home language is key, and it's very important. Ukwanti zikho izicwangciso zokukhulisa iqonga kwaye likwazi nalo ukuphathela indaba ngolwimi lenkobe imini nobusuku. Abo bakhokela kweli qumrhu bakwafuna ukuba nababukeli beliqonga bakwazi ukusibona kwaye bathethe nathi ubuso ngobuso. It's definitely something that's in the pipelines. Njengoba ubuso shilo ukuthi iNewsroom Africa idlala 24/7 waya. Siyafuna futhi ukuthi kwenzeke lokho for Ngoni News, and on top of that for Ngoni News sifuna ukuthi abantu bakwazi ukuthi besibone emphakathini physically, not just ngokusibona kumabona kude. Kanti nogqa bethu bazeke mzekweni ukusinqonelela okuhle nokuncoma umzilo osele siuhambile ukuzothi kangoku kambi bekwaqinisa nokubaluleka kokuza nendaba ngolwimi lenkobe. Safika lapha inkonyane sathuka isisinga ngendlela esimanga. Uyazi ungazi ukuthi lento yenzayo khona yini oyibukele. Ungazi ukuthi ngempela izobukelwa yini futhi mawuqhubeka nayo. Kodwa ngethemba ngoba sathi masingena thina nani ngekho ke singena thina sathandaza. Siyabona nokuthi ababukeli bethu bakhombisa ukuthi bawulandela kakhulu lo msebenzi walezi indaba zethu. Ubona nasey'nkundleni zokuxhumana nangezindaba futhi nabo ezenzakala emphakathini yabo bakwazi ukuthi baxhumane nethimba likwazi ukuyoyicoshela futhi lezo indaba lezo. Kulesizwe siphila kusona kunama 11 official languages, ngakho ke kubalekile ukukhuluma nomuntu ngendlela azokwazi ukuthola ngalo udaba, kungabe sengathi kunabantu ababandlululwayo ngenxa yokuthi abakwazi ukukhuluma isingisi. Kukwasisakhiwo kanye kwinyanga ezili-12 nalapho sakuphathele zokuqala indaba zethu ngolwimi lenkobe. Namhlanje ke sibhiyozela lo suku olukhulu. Yiyo loo nto ke sisitsho sisithi yanga inkomo zenu zingazala amaduna namathokazi, nakuni ke maqobo nanemaqobokazana asoloke eqinisekisa into kokuba umbukeli uzifumana zishushu. Sithi amaqobokazana angalala endleleni sube kunyembelekile kwiindaba zethu kuChannel 163 eniziphathela Newsroom Africa. Ndenguthembela boy. Mna into endifuna uyitsho nisiphethe kakuhle kakhulu. Ndothuka ngonitsho into bangaba nigqiba unyaka oyi-1. Ingathi kum senine-10 years ndiyalibala noba niyafika. Sithi halala kwiindaba zethu zesiXhosa, sithi huntshu kakhulu. Niqhubeke nisiphathele iindaba zesiXhosa, nathi sizawuqhubeka sinixhasa kanjalo. Siyabongela kakhulu iindaba zethu. Isikhathi siyagijima ngempela, sekunyaka njalo. Siyabongela kakhulu. Engithanda kakhulu ukuthi ke nami sengibe ngxenye yazo kusukela ziqala iindaba zethu. Nenza umsebenzi oncomekayo nomhle kakhulu kuba nibuyisa ulwimi lwenkobe, ulwimi lasembo, ulwimi lemveli.
isiXhosa esisulungekileyo abantu basifunda kweli jelo. Phambili ngesi sitishi, phambili. Ndisinqwenelela eminye iminyaka emininzi. Kumnandi kwesi sitishi. Siyathokoza kakhulu ukuthi isitishi somzantsi wethu esithulela indaba ehamba phambili namhlanje siqeda unyaka engicabanga ukuthi bazoqhubeka futhi basithulela indaba nenohlonze nangathathi ihlangothi. Siyavuyisana nabasasazi bethu esibathandayo ku-163 Iindaba Zethu. Asigungqi, sawuhlala sibabukela, sawuhlala siyithanda le channel. Nami ke ndingomnye wabalandeli bale channel ka-163. Mandithathe lithuba ndithi halala kubo ngokusinika iindaba ezisezingeni eliphezulu. Halala kuni nonke qwathekazi, ndinifisela okuhle kodwa. KuFacebook Mawande Qhinebe Chophela uthi mandibulele kweli ziko kanye kweli jelo lezendaba ngobukho balo kwaye ndithi untshu ngokuthi qolo lisiphakela zishushu iindaba zelizwe uThenkosi seXhosa. Melkhaya May uthi umsebenzi wenu ugqwesile kwaye utsala umdla omkhulu kubathandi bolwimi lwenkobe ngesidima nesithozela elisibonakalisayo kuluntu lwethu luphela. Ukanti uNoziphiwo Mantana yena uthi mandenze amazwi angazenzisiyo kuni sizifumana zishushu iindaba singoqala zive ngenxa yenu ntinga ntakandini unqandwe ziinkwenkwezi siyanithanda utsho esemphekweni engqushwa. Ukanti uBexin Mabele yena uthi indlela enikhula ngayo akubonisi nokuba ninonyaka owodwa nje vo. Halala sengathi ningaqhubeka njalo nisothulela izindaba ngobunjalo bazo. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nangu-071 670 2548. Nansi Imozulu yanamhlanje nangomso. Nine mnandi kuthi culani bantwana wam. Happy birthday kuthi. Nine birthday kuthi. Happy birthday kuthi. Happy birthday kuthi. Happy
happy. Ndifuna ukubamba ngazibini Nkosi yam kubantwana bam kweli jelo lendaba uChannel 163. Ndibambe ngazibini koLisa noThabile abasasazi kwindawo ngendawo ngokunjalo nabaqulunqi bendaba. Ndifuna ukuthi kubo ukwanda kwaliwa ngumthakathi. Nibambe kanjalo ke bantwana bam. Ningalibali ukuhlonipha abantu enibaphakela ezindaba. Niluthande, niluxokisise ulwimi lwenu xa nisasaza ezindaba. Ndivuyisana nani, bekumnandi ukusebenza nani. Ndinithanda nonke bantwana bam. Namkelekile ekhaya elitsha idilesi ithi Channel 163 with DSTV. Iindaba zacawo neqala ukuya kwimfundiso ezakhayo. If ufuna uyirolelwa i-auto-tune and go through the story, make that call. Namaqalela aqulethe ingqaka yesiseko sendaba. Namazwa nokuzinikezela nentshisakalo akuphathela indaba ngolwimi lwakho. Siyabulela ngenkxaso yenu. Siqulele ukugangatha ezinye iintsuku eziyi-365 zendaba zethu. Nangomso sabe siziphaka zishushu kamnandi mawethu. Kamnandi mawethu.